Croeso! Dyma rhai geiriau pwysig am bwnc Gwaith. Here's some important words and phrases for the topic. Gwaith. Dwi'n meddwl bod mae'n well da fi, ydy'r gorau, ydy'r gweithaf, yn fy marn i, mae yn, baswn i'n dweud bod, hoffwn i ddim. Roedd yn, baswn i'n, faswn i ddim yn, mae rhaid i fi, does dim rhaid i fi. Gwaith, swydd ran amser, swyddfa, garej, siopau, gwesty, tŷ bwyta, caffi, siop chwaraeon, cwsmeriaid, ddefnyddiol, ymlaciol, bwysig, hawdd. Mae'n ffordd dda o ennill arian, gwrdd â phobl newydd, dysgu sgiliau newydd, gweini bwyd a diod, gweithio'r til, helpu cwsmeriaid. Gweithio, helpu, cyfathrebu, siarad, gweini, golchi, ysgrifennu. Defnyddiais i, ysgrifennais i, helpais i, siaradon ni, golchais i, dysgon ni. Oes swydd ran amser gyda ti? Oes, nac oes. Mae swydd ran amser gyda fi. Does dim swydd ran amser gyda fi. Hoffwn i gael swydd ran amser. Bob tro, diolch byth, fel arfer, yn bersonol, o fy safbwynt i. Pob lwc!